Fatalfatu lo Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo yeso fo. Ai usimail faafonga o le faaopoponga o atamua o le nei yaso. O le manu malo au i whailongo le tauvanga o le Miss Samoa le whaiungo le vai aso le tamaita i o litara Jeremia Allen. Mo le Miss Samoa lua o lua whalu o lua lima. Na moli mawinai la ngona ese o le au mai moa ai maise o lunga fsota inga tele vave. Peitai. Ele o le taimi mua lea o whaalawa i tele ai ile atunu u. Le tauvanga o le Miss Samoa le whamsinoina lea o la tau puletasi, sarong, ma le tautala e whailolon tangata. O le vaenga le nana mo le mawina ilu mama o to le maloli o ngā tono le vai aso taluai. Ai o whaapena fo i solo ta vale teutewina i le sfraile. Lea na ta pena e le ano fale production. O lo ta i fono ai le fionga le tuala Queensalani toe lupe tango. Ma tu uawa no ai. I le vaenga o ta vale teuteu i fono whaavai ai tu maloli nei to sanga. Epe ona iai le numeratasi le Miss Samoa New South Wales. Epi anga le leiva o mua right. Na teuteu e a ana alofi numeratasi ma le aunga o le ola lea o atai au. Numera lua le Miss Samoa Hawaii Tanara su e whaamausili lea na teuteu lanta vale e le tu malo va au fonoti. O le tutu whaatasi mo ava noa tutusa na aunga iai. Ta vale lona tolu le Miss Falealili Ingrid Feto ai e au leina i lawa tamaita e whaavai ai le manuia o le nu. Ta vale lona whao le Miss Tausala America Anastasia Pangosta Mayai. Leana teuteu e sanganga tasi o le mitamitanga mo se tai au fau. Lima le Miss Shat Samoa Raylene Simati na tewe faleata. E le whaatapula aina e le afianga tu mau malo si anga maanga waa. Ta vale lona lima le Miss Shat Samoa Raylene Simati leana tewe faleata. E le whaatapula aina e a fianga tu mau malo si anga maanga waa. Tavale numero 1 Miss Pacific Mix Aida Siala o Kesene leana teutewe vai maunga numero tasi matua e amata ya oe whaataita inga le lei. Tamaita i tau valo na fitu le Miss Liahona Consultancy te wila Emi Alofipo na tewe le pā ma le aunga o le whaau Sofia ngā oioinga mo se Samoa Matalasi. Lona valu le Miss Samoa Victoria Inc. Chantel tautunu whaatasi leana tewe whaleata wha o a inga soifua maloloina Samoa maloloina. Tamaita ilona iwa le Miss Pacific Climate Warriors Brianna Marisha Romana Fruen leana tewe lo tufanga a inga saonga le mu Samoa manuia. Tamaita itau valo no se fulu le Miss Impact Services li Tara Jeremia Allen o ano a maalua leana teua e le aise mea winga ya i mātou e au noma mātou. Lona sfultasi le Miss Samoa Queensland so tuli au sange pepe vai maunga tolu leana teua tupulanga o le fatu o Samoa. Lona sfulua le Miss Samoa USA Josephine whaatupu file mule ala i tāwhea leana tewe whale ali Leilua e le sa wale alofa. Lona sfultolu Miss Hidden Threader Lydia Moananu o ano a maatasi na teutewina pui le whanau o ilatou o le whaamoe o tai au. Lona sufa Miss Samoa New Zealand Precious Miriama Tusenga leana tewe sanganga tolu ile aunga pui le si o manga mole lumanai o tatou whanau. Lona sulima Miss Lavage Kota alai malo Joanna Vassaus sanganga whana teutewina whaataua la sanga mua o leola. Wa leva le tonu mai le tala le lei e tele ata to siva ese ua le to faunga ina o le ala o le afailo to ne ata to siva mai ana mua o le taalolo e mato ayalu ya ilo malasi e te mimita ma alo vai mo e malautu inga tu ma vili la uni foti ma fa ali au tanga ai fanga solo le taalolo tu ole ma ulu fa'alonga fo ile upu ma ulu it's like the light rain falling softly upon your face e fa'apene ma ulu mai le sau o mata ilo ma fau tahu ai fa'aluma mili patia e mami ai le tangata toa le fefe e vai mo ma ia finau ni si yo ala mai mo e ia fo ile poula
Ole bola, ole poe matua ai fai level me ngata ai le fiapianga. Ona ole le aso soa. Esela malanga e disappear toi maisi. Matalanga fa toi maisi. The bola is a night to ridicule and dance in a suggestive and joking manner, sometimes delivered in sexual gestures and movement. Thus, the Paula is a carnivalist night of ancient Samoa like an invoke spirit, where rules are out of the valley and we soil makalaitu. Pangalia, dasi lavaleva ay missionary fangotelio nisi va fai mai le palangi. Oh my gosh, fa me il mea, sasa. Ano tai fai ano tai ngasi fa Pauliun. Ai no mo watu le tele to toanga nu. E fa tawa pea tato tumanga ma tato siva. Sawia tilala nafo. Ai pali ali le papia ole la pali. Ele fai ungol tauwanga le mi Samoa, Mao, umai, le tele o fai longa. Ele tamaita iwa manu malo. E au fiai le pesarong, lea na faali luma moto le malo. Ole popo, ole siva Samoa, ole taleni, ole la e Samoa. Ma le faatalta noanga po le interview. Ole ata le lei photogenic, ma le Miss Internet. Lea na manu malo, ai tamaita o litara. O litara lusul fatau sanga, le Miss Impact ole alo. O David Allen ma Wanda Jeremiah Allen. Mai sapapali i o fusi sa fotu la fai. Salo fata lalo manu matau tu fale alili. Wa yee sinamonga Afrika i sautem skotilani. O le tamaita ina tulua o Miss Brianna Fruen. Tulanga tolu Miss Alai Malo Joanna Vasa. Tulanga fa Miss Lydia Monanu. Ai tulanga lima ai le tamaita i Miss Samoa Victoria. Mo le to lima pito ilunga o le tauvanga. O le to se fulu lima. Lea sa filifili e tau waha petai. O isi whailonga i pei o le National Tourism Award, lena maua ele Miss Tausala Amerika, ai o le tamali anga tau sa afia na maua ele Miss Hidden Threader. Masau no ai le tamaita i pule o le Hidden Threader, Alva tuli malafasi, o le tausanga mua lea, wa ia langolango ai se tau wanga, ai ma lavo le matango fie ma le lale lei umalavo tamaita i sa tau waha, ma ia whaamanuia ai i le nofo inga, al tamaitai wa manu malo mai i le pale le lua olua whalua olua lima, Miss Leitara Jeremiah Allen. Inisio talento se fulu leo Vanuatu lea wa mua whaiai alato wa o onga ave pasika i Samoa. O whaonga i aile nofo anga fo mua o onga leo i tafa ingata. Mai le whamtalanga whala wa i tele ofiso leo i apia. O le so tofio le vastal wai len whaafelo i aile pulenga. O le ofiso leo i Samoa i le malanga. A leo masi i mai Vanuatu. Sao noa whaapitoa i le suil komsina le i ataua Samuel wafamsanga. Mai alo i ai le mautu. O le whapaanga le ofiso leo Samoa. Ma le Australian Federal Police. Ma le Vanuatu Police. Ua mawhai ai o na whaatau nu ule neia wa onga. Na ia ta ua fo i le ta ua. O le ngā lue whaatasi o ofiso leo ai maise. O le whaasoa o sila fia taul puipuinga mai soli ngā tu la whono. Ai maise lava i le whaia lea. E tangata lava o le Pasifika. Mo le Pasifika. Na iamana ia fo ilan saunoanga leo Samoa. Lea na whaia la tau tole ninga ma leo fiti le amtanga o le tausanga. O ila tau na lea ua whaia neia o onga. Mo isi leo mai le Pasifika. Mata mua ai le vasenga o leo a Vanuatu. Ai mo lea tina ina o tālonga le tunu u lea wa mana iai e le mtanga luenga o leo mfalpuipui a Samoa le Fisoswani. A le satini senior Gavin Briggs o New Zealand i le Samoa's National Under-15 Basketball Team. Mai whamtalanga whala wa i tele mtanga luenga o leo. O Sergeant Gavin Briggs o le New Zealand Police lea o lo ngānu lue whaatasi nei. Ma leo a Samoa i tāpinanga leo mo le fono tele le Chagam. O mea ta alo mo ta longa neti polo. O wha mea alo whātu i le vai ngai lalo. Le sifulu lima tausanga i sanga atangi atili ai. Le ngā lulue whaatasi o leo New Zealand ma Samoa. E le ngata o le puipuinga o le saunga le mu. Ai o le tapu e ina leo lato tina malosi. Ma le anganga o le ngā lulue whaatasi ati nae. E le ngata o le vaenga wha leo ai o tangata lau tele. Ma wha aftai ai e le pulenga o tanga luenga o leo a Samoa.
le sao le fo i li leo mai New Zealand sa tini Gavin Breaks. E lua ngā luenga te tele al mta ngā luenga o whātuanga lea o lo te tala pēr le awanoa, mō kon kalate e tālo sanga i le fausia o nā tina e tā ua mō le tunuu, e peo na tā ua le tu lau whamtalanga al mta ngā luenga, e fausia leo se whale teu o loa fau ia ele, o le aso lulu o le māsina nei, lea e te tala ai i awanoa, e māta i tū ai le no whanga mō le ngā luenga. Pei tai o lesi ngā luenga tele al mta ngā luenga lea, o te tala mai le awanoa mō kon kalate anga waa e whaulu o tuai tālo sanga. O le fausia lea, o le ofisa au tū al mta ngā luenga o whaatu anga i sāle lolonga i savai. O le so, wa atofa e mata i tū ai no whanga mo le atina e, ma whaamuta ai tūsi tālo sanga i whai unga o le māsina nei o se te mā. Ina ia wha lei o na tā pena le ofisa o ele mafua ngā whanua, i lona ofisa fau i tōna i mato, wa hafua ai o na tā punia pēa lo lātou ngā ruenga po ofisa, i le vai aso atoa lava le nei, e peo na whailoa whaalawa i tele mta ngā ruenga fau, o le vai aso atoa lava le nei, i no fauta i ai le atunu, o le ale toe anga i ai i le whale tele o le malo le tate, ai o le anga i le malai tā polo i tōna i mato, o i ina ua avatu iai le ofisa fau lea. O swinga o le wha au pōpo ai o mta ngā ruenga fau e lua, a le malo e au fiai, mta ngā ruenga o ele mafua ngā whanua, ma le mta ngā ruenga o tā alonga me whawhiwhia tangata, pei tai o le maota o le sala si le i tōna i mato, lea ua atofa mo le mta ngā ruenga o ele mafua ngā whanua, o tu whaatasi uma iai mea tau ele le malo. Tala nao nei tu la ai manuia tau lumanga o le nei fo iaso.